yung babae. Maganda yung babae yan eh. Ganda-gandang baby yan eh. Jessie! Jessie! Jess! Ganda-ganda yan eh. No, maganda yung baby ko na yan eh. Ngam. Shh! Maganda yan eh. Maganda yan eh, no. Lala, tingin mo ko. Ang ganda ko na, oh. Hindi na ako maungis, oh. Achong! Nay! Jessie pot! Jessie! Maganda yung baby ko na yan eh, no. Jessie, you have the most expressive eyes. Maganda yung baby ko na yan eh. Jessie! Jess! Shh! Titinginin ikaw? Jessie! Mabango na yan. Naglinis na yan ng katawan. Presko ka na, presko. Presko na yan eh, no? Presko na. Mabango na yan. Mabango ng baby yan. Wala nang tatas mukha niyan. Bye-bye. Jessie pot. Bye-bye. Jessie pot. Bye-bye. Alis na si Mami. Alis na. Iiwan ka na ni Mami. Iiwan na. Bye-bye na, Jessie pot. Iiwan. Ay, hindi. Iiyak ka. Ang galing mo namang artista. Ha? Narinig mo lang iiwan ka ni Mami. Iiyak ka na. Ang galing mong artista naman. Iyak na daw, iyak. Iyak na daw, iyak. Iyak na daw, iyak na. Iyak na daw. Agoy! Lagi namang nakakunot yung kilay mo. Dapat smile, smile. Bye-bye. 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 Marami na naman yan. Marami na naman yan. Alin? Yung ganyan? Mag-ingat pa. Nakagat naman tayo. Bye-bye. Jessie pot. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye no. Bye-bye no. Bye-bye. Nakatingin sa gilid. Peekaboo, peekaboo, peekaboo. Peekaboo, peekaboo. Ayusin yung sombrero mo.